הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ברכות דף נ ב, די צווייטע שורה, זייטס מיר מוחל איך בין אביסל הייזעריג, וועל איך פארלערנען אביסעלע שטילער. אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע עמוד מחלוקת בית שמאי בית הלל אז ס'קומט. אז ס'קומט שבת און מ'וויל מאכן קידוש, וואס מאכט מען קודם? די בית הלל זאגן אזוי ווי אונז טוה מיר, קודם סברי מרנן ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן, און יעצט זאגט מען, זאג אינדרויסן זאל זיין שטיל, און נאכדעם זאגט מען די ברכה אויף קידוש, אשר קידשנו במצוותיו, די בית שמאי זאגן פארקערט. קודם אשר קידשנו במצוותיו ברוך אתה ה' מקדש השבת, און נאכדעם בורא פרי הגפן. פרעגט די גמרא, מסברי בית שמאי צו דען האלטן די בית שמאי אז דברכת היום עדיפא, אז די ברכה פונעם טאג מקדש השבת איז מער ווי די בורא פרי הגפן? והתניא אונז האמיר דאך געלערנט. הנכנס לביתו, איינער קומט אהיים מוצאי שבת, מברך על היין, קודם בורא פרי הגפן, נאכדעם על המאור, נאכדעם בורא מאורי האש, נאכדעם על הבשמים, ואחר כך הבדלה. וואס טוט זיך? ער האט נאר איין כוס גרעיפ דזשוס, און ער וויל נאך באלד גיין מאכן מלוה מלכה, און ער דארף האבן דעם כוס וויין פאר ברכת המזון. איז מניחו לאחר המזון, מאכט ער נישט הבדלה יעצט, ער לייגט אוועק די בעכער, ער עסט מלוה מלכה קודם, און שפעטער מאכט ער הבדלה מיט בורא מאורי האש, מיט בורא מיני בשמים, מיט ברכת המזון, אויף איין בעכער. וויאזוי קען מען עסן פאר הבדלה? אויב מען האט נאר איין בעכער וויין, איז דא א שיטה וואס זאגט, ענדערש לייג עס אוועק פאר ברכת המזון און דו מעגסט עסן פאר הבדלה, אונז פסק'ען מיר נישט אזוי. מניחו לאחר המזון ומשלשלין כולן לאחריו, און מען מאכט אזוי ווי א שלשלת, נאך ברכת המזון מאכט מען אלע ברכות, נו אויב זאגסטו אז די בית שמאי האלט אז ברכת היום איז וויכטיגער, דארף מען דאך קודם מאכן הבדלה, נישט משלשלין כולן אחריו. נאכן בענטשן. פרעגט די גמרא ווער זאגט די ברייתא איז בית שמאי? והא ממאי דבית שמאי דילמא בית הלל היא, אפשר איז בית הלל? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דאס זאלסטו אפילו נישט טראכטן אז דאס איז בית הלל, פארוואס? ווייל דקתני אונז האמיר געלערנט אין א ברייתא מאור. קודם מאכט מען בורא מאורי האש, ואחר כך בשמים. נו, ווער האלט קודם קומט בורא מאורי האש און נאכדעם קומט בשמים? מאן שמעת ליה דאית ליה האי סברא? בית שמאי! דתניא אונז האמיר געלערנט אין א ברייתא. אויב איינער מאכט ברכת המזון מיט הבדלה אויף איין בעכער, אמר רב יהודה לא נחלקו בית שמאי ובית הלל אז קודם קומט ברכת המזון בתחילה און הבדלה בסוף. על מה נחלקו וואס קריגן זיך בית שמאי ובית הלל? על המאור ועל הבשמים באמצע. ס'טייטש די די בורא מאורי האש און די בשמים פון אינמיטן. יעדער האלט קודם ברכת המזון און צום סוף הבדלה. די שאלה איז נאר וואס קומט קודם. בית שמאי זאגן קודם בורא מאורי האש און נאכדעם בשמים, און בית הלל זאגן בשמים ואחר כך מאור. און זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז די ברייתא פריער וואס שטייט מברך על היין ועל המאור ועל הבשמים, מוז זיין ס'איז בית שמאי, און ס'שטייט דאך מניחו לאחר המזון און משלשלין כולן לאחריו, קומט אויס זעה איך זעה איך אז וואס? אז ס'איז נישט ברכת היום עדיפא. פרעגט די גמרא ווער זאגט די ברייתא ממאי דבית שמאי היא ואליבא דרבי יהודה, אפשר איז דילמא בית הלל היא ואליבא דר' מאיר, ס'דא א מחלוקת רבי יהודה מיט ר' מאיר וואס די בית שמאי און בית הלל קריגן זיך. סאו ס'קען זיין אז די ברייתא איז יא בית הלל, גמרא ניין לא סלקא דעתך, דקתני אונז האמיר דאך געלערנט בפירוש הכא במתניתין, בית שמאי אומרים נר ומזון בשמים והבדלה, ובית הלל אומרים נר ובשמים מזון והבדלה, קומט אויס לויט ר' מאיר, קומט אויס אונזער משנה, לויט ר' מאיר קומט אויס אז וואס? וואס האלט ר' מאיר? רבי מאיר האלט נר בשמים, נר קומט קודם בשמים אפילו לויט די בית הלל. אז מען קריגט זיך נישט אין דעם בית שמאי בית הלל. יא. נו וואס האמיר אונז אין אונזער משנה? בית שמאי האבן נר נר ומזון. ובשמים והבדלה בית הלל האבן נר ושמים מזון והבדלה. אין די ברייתא וואס זעה איך אם אינו אלא כוס אחד מניחו לאחר המזון ומשלשלין כולן לאחריו. זעה איך דאך קלאר אז די ברייתא איז ווער? ברייתא וואס? בית שמאי אליבא דרבי יהודה. שמע מינה דבית שמאי היא ואליבא דרבי יהודה. איז דאך שווער מכל מקום קשיא. איז דאך א מורא'דיגע קשיא פארוואס ביי הבדלה זאגסטו אז מ'לייגט עס צום סוף, און פארוואס ביי קידוש זאגן די בית שמאי מ'לייגט עס פון אנפאנג, ענטפערט די גמרא זייער שיין. קסברי בית שמאי שאני עיולי יומא מאפוקי יומא. ס'איז א חילוק ווען שבת קומט אריין צו ווען שבת גייט ארויס. עיולי יומא ווען שבת קומט אריין, אריינברענגען די שבת כמה דמקדמינן ליה עדיף, ווי שנעלער אנצוהייבן צו האלטן בית שמאי קודם קודם קידוש און נאכדעם ברכת היין, אפוקי יומא, אוועקגיין פון שבת, כמה דמאחרינן ליה עדיף, ווי שפעטער דו קענסט לייגן די הבדלה איז בעסער, כי היכי דלא ליהוי עלן כמשא, אז עס זאל נישט אויסקוקן ווי דו ווילסט פטור ווערן פון שבת. על כל פנים, אונז האמיר געהאט א מחלוקת אין די משנה בית שמאי בית הלל, וואס מאכט מען קודם ביי קידוש? יין צו קידוש היום? בית שמאי האלטן קודם קידוש היום, אבער ביי הבדלה האלטן די בית שמאי שפעטער הבדלה. פרעגט די גמרא, וסברי בית שמאי האלטן בכלל די בית שמאי אז ברכת המזון טעונה כוס? שטימט דאך נישט. דו זאגסט דאך יעצט אז וואס די ברייתא קומט אויס אז אויב איינער האט נאר איין כוס מוצאי שבת און ער וויל עס האבן פאר הבדלה און שפעטער פאר מלוה מלכה זאל ער עס אוועק לייגן פאר שפעטער. וואס דאס איז בית שמאי? מ'האט דאך געהאט אין די משנה והתנן, אין די משנה די פריערדיגע עמוד שטייט בא להם יין לאחר המזון, אויב ברענגט מען אים אריין וויין נאכן סעודה, נישט מוצאי שבת, אינמיטן א וואכענדיגע טאג, נישט קיין חילוק. איז אם אין שם אלא אותו כוס, בית שמאי אומרים מברך על היין, קענסט מאכן א בורא פרי הגפן, און קענסט אויסטרינקען, ואחר כך מברך על המזון. מאי לאו, מיינסטו דען נישט דמברך עילויה ושתי ליה? בית שמאי האלטן בכלל נישט אז מ'דארף עס אוועקלייגן פארן בענטשן. דארף נישט א כוס פאר בענטשן, בית הלל האלטן מ'דארף א כוס פאר בענטשן, זאגט די גמרא לא. לערן נישט אזוי פשט, לערן פשט דמברך עילויה, מאך א בורא פרי הגפן, און מניח עלה, און לאז עס איבער, און מאך ברכת המזון. סאו די מחלוקת בית שמאי בית הלל איז וואס? אויב איינער האט א כוס וויין נאכן סעודה, פארן בענטשן, בית שמאי זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם בורא פרי הגפן, און הייב אן בענטשן. פרעגט די גמרא שטימט דאך נישט והאמר מר המברך, אויב איינער מאכט א ברכה צריך שיטעום, סאו וויאזוי קען זיין מאכסט א בורא פרי הגפן אן אן טועם זיין? נו זאג מיר דטעים ליה, ער איז טועם, אבער ער לאזט איבער די כוס פאר בענטשן. נו פרעגט די גמרא והאמר מר, אונז האמיר דאך געלערנט אין א גמרא טעמו, איינמאל דו טרינקסט אביסל פון א בעכער פגמו, איז עס שוין געווארן פגום, און מען קען שוין נישט מאכן א ברכת המזון אויף דעם. ענטפערט די גמרא דטעים ליה בידיה, ער גיסט אביסל אראפ, און ער טרינקט אזוי מיט די הענט. סאו נאכאמאל, לאז אויסרעדן, לאז אויסרעדן. אז וואס? ער מאכט א בורא פרי הגפן, ער נעמט אביסל אראפ מיט די הענט, די כוס איז נישט פגום, ער לאזט עס איבער פאר בענטשן. סאו יעדער האלט אפילו בית שמאי אז מ'דארף האבן א כוס פאר בענטשן. פרעגט די גמרא והאמר מר כוס של ברכה צריך צריך שיעור, ס'מוז דאך אבער האבן א שיעור, והא קא פחית ליה משיעוריה, אז דו נעמסט אראפ אביסל האסט דאך שוין נישט קיין שיעור. גמרא. דאס ענטפערט די גמרא, דנפיש ליה טפי משיעוריה, אז ס'איז געבליבן מער ווי די שיעור. פרעגט די גמרא אבער שטייט דאך אין די משנה אם אין שם אלא אותו כוס קתני, איז דאך משמע אז ס'איז נאר דא א רביעית, זאגט די גמרא ניין, תרי לא הוו, ער האט נישט צוויי רביעית'ן, אבער ומחד נפיש, מער ווי איינס. סאו נאכאמאל, בית שמאי האלטן אויך ווי בית הלל, אז מ'דארף האבן א כוס צום בענטשן. וואס דען זאגן זיי? מאך בורא פרי הגפן פארן בענטשן, און טוי טוי. פרעגט די גמרא ניין, ס'שטימט נישט והתני רב חייא, רב חייא האט דאך בפירוש געלערנט אין ברייתא, אז בית שמאי אומרים אויב מען ברענגט אריין א כוס וויין נאכן עסן, מברך על היין, מאך א בורא פרי הגפן ושותהו, נישט וטועם, ושותהו, און טרינק עס אויס, ושותהו און טרינק עס אויס, ואחר כך מברך ברכת המזון. אלא די גמרא מוז זיך ברעכן, די גמרא זאגט תרי תנאי ואליבא דבית שמאי, ס'איז דא צוויי תנאים וואס קריגן זיך אין די בית שמאי וואס די בית שמאי האלטן, צו מען דארף א כוס פאר ברכת המזון צו נישט. אונז זעמער פערטיג מיט די ערשטע מחלוקת פון די משנה, אונז האמיר געהאט די נעכטיגע עמוד, די פריערדיגע עמוד, אכט מחלוקת. בית שמאי בית הלל בסעודה. די ערשטע מחלוקת איז געווען וואס מאכט מען קודם בורא פרי הגפן צו קידוש, אונז גייען מיר צו די צווייטע מחלוקת. מ'פלעגט זיך פירן צו ברענגען א כוס טרינקען, נישט שבת'דיגע סעודה, סתם אזוי, א כוס וויין, מ'האט געטרינקען פארן עסן, צו עפענען די אפעטיט, היינט טרינקט מען סאדע מיט מיט פאנטש מיט אלע זאכן, אמאל איז געווען די גאנצע טרינקען וויין, און נאכדעם זיך געגאנגען וואשן פאר סעודה. ס'איז א מחלוקת נישט, בית שמאי זאגן קודם וואש דיין הענט פאר דו גייסט אנגיסן דעם כוס און טרינקען, מאך א געהעריגע על נטילת ידיים, טרינק די כוס, נאכדעם מאך המוציא, בית הלל זאגן ניין, טרינק, און נטילת ידיים מוזטו מאכן פאר המוציא. תנו רבנן, האבן מיר וואס די מחלוקת? בית שמאי אומרים נוטלין לידיים, דו מוזט קודם וואשן נטילת ידיים ואחר כך מוזגין את הכוס, און נאכדעם וועסטו מוזג זיין די כוס נאך פאר די סעודה פארוואס? ווייל שאם אתה אומר מוזגין את הכוס תחילה, אויב מ'טוט זאגן אז מ'גייט מוזג זיין די כוס, און מ'גייט אנכאפן די בעכער מיט נישט געוואשענע הענט, האב איך א גזירה, דארף איך מורא האבן שמא יטמאו משקין שאחורי הכוס, דו וועסט אנפילן דעם כוס, און דו האלטסט די כוס, ס'וועט אריבעררינען, ס'וועט ארויסרינען פון די בעכער משקין אחורי הכוס, דיינע הענט זענען דאך שניות, די חכמים האבן גוזר געווען און געזאגט סתם ידיים זענען שניות, א הענט איז דאך ביי די מדריגה פון א שני, סתם אזוי ווען אונז עסן מיר חולין, ס'קען נישט גיין פון א שני ווערן א שלישי, ווייסטו. ס'קומט צו טומאה וטהרה דו בעקסט ארויס? גארנישט? יא אבער ס'נישט אזוי שווער, נאכאמאל, ס'דא א אב הטומאה, נאכדעם איז דא א, ס'דא א ראשון, א ראשון מאכט א שני, א שני קען נישט מאכן קיין שלישי נאר ביי קדשים, ביי תרומה. א שלישי קען נישט מאכן קיין רביעי אפילו ביי תרומה, נאר ביי קרבנות. און שוין, דארט ענדיגט זיך עס. אפשר ביי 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 מי חטאת גייט עס נאכאמאל. ס'איז אלס דרגות מדרבנן. דאס וואס אונז וואשן מיר זיך די הענט פאר ברויט, דאס האט די חכמים מתקן געווען, ווייל כהנים עסן גייען עסן ברויט, און זיי זאלן נישט כאפן אז זיי עסן תרומה, תרומה ברויט אז דו כאפסט אן מיט די הענט ווערט א שלישי, ווייל הענט זענען אלץ אזוי ווי א שני, אזוי האבן די חכמים געזאגט, הענט זענען די דרגה פון טומאה פון א שני, שני לטומאה, אבער א שני קען נישט מאכן קיין שלישי ביי חולין. יא, ווערט עס אויס שני. כדי דער כהן זאל, וועגן דעם מאכט מען נישט אויך ביי חולין, דער גזירה איז נאך אלץ דא. נאכאמאל, אויב דו וועסט אנכאפן א כוס וואס איז דא משקין אחורי הכוס מחמת ידיו, קומט דאך אויס די משקין וועלן ווערן טמא, ויחזרו ויטמאו את הכוס, די משקין וועלן מטמא זיין דעם כוס. ווי פרעגט די גמרא וואו וואס דארפסטו גיין אזוי אז די משקין וועלן טמא ווערן, זאגט די הענט כאפט דאך אן די כוס, פרעגט די גמרא וליטמאו ידיים לכוס, מען דארף זיך וואשן די הענט ווייל די ווייל די הענט גייט מטמא זיין די משקין די משקין די כוס, די הענט אליינס די כוס, ניין, ידיים שניות הן, און א שני די הלכה ואין שני עושה שלישי בחולין, אלא על ידי משקין, די חכמים האבן זייער מחמיר געווען ביי משקין, אז משקין זאג איך יא. ביי חולין אז ס'גייט ווייטער אריבער און בית הלל האלטן ניין מוזגין את הכוס ואחר כך נוטלין לידיים פארוואס בית הלל זאגן נישט נאר מען דארף נישט מען טאר נישט מען טאר נישט וואשן די הענט פאר מען גיסט אן די כוס ווייל שאם אתה אומר נוטלין לידיים תחילה האב איך מורא גזירה שמא יטמאו משקין שבידיים כ'האב מורא דיין הענט וועט בלייבן נאס וועסט זיך נישט אפווישן דיין הענט און ס'וועט נאכדעם טמא ווערן פונעם כוס אפשר איז די כוס א שני. די כוס וואס דו טרינקסט יעצט איז טמא, און ס'וועט מטמא זיין די וואסער, ויחזרו ויטמאו את הידיים, און דו וועסט ווערן נאכדעם טמא. קומט אויס דו וועסט עסן בידיים טמאות. פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא ונטמא כוס לידיים, וואס דארף מען דא? בית הלל האבן מורא אויב דו וועסט יא וואשן די הענט, און דיין הענט וועט בלייבן נאס, פלעין די כוס, גמרא ניין, אין כלי מטמא אדם, א כלי וואס איז טמא געווארן פון א ולד הטומאה, קען נישט מטמא זיין א אדם, נאר וואס דען? נאר דורך משקין. נו פרעגט די גמרא דעמאלטס ונטמא למשקין שבתוכו, נאכאמאל די גאנצע פראבלעם, אויב די כוס איז טמא, און דו העסט האבן נאסע הענט, עט די כוס טמא מאכן דיין הענט, וואס האסטו נישט מורא אז די כוס וועט טמא מאכן, וואס ביסטו ביזי מיט די הענט? וואס איז מיט די מיט די טרינקען פון די כוס, ונטמא זאל די זאל די כוס טמא מאכן משקין שבתוכו, גמרא הכא בכלי שנטמאו אחוריו במשקין עסקינן, דא רעדט מען פון א כלי וואס די תוכו טהור, די אינסייד איז טהור, וגבו טמא, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה כלים כלים שנטמאו אחוריו במשקין, א כלי וואס האט אנגערירט משקין טמאים פון אינדרויסן איז אחוריו טמאים, דף נ"ב עמוד ב'. מה שאין כן תוכו די אינסייד פון די קאפ, ואגנו און די זוים ארום די קאפ, ואזנו און די אויער ארום די אויער, יא? איז די אויער, איז די אויער? וידיו און די גראדע הענטל, לאמיר זען ס'האט א גראדע הענטל דאס איז טהורין, אויב ס'איז נטמא תוכו, אויב משקין טמאין האבן אנגערירט א אינסייד פונעם גלעזל, דעמאלטס נטמא כולו. אבער אונז דארף מען עס דא אביסל, וואס וואס קריגט מען זיך דא בית שמאי בית הלל? במאי קא מיפלגי, וואס איז די נקודה? בית שמאי זאגן כ'האב מורא אז. בית שמאי זאגן כ'האב מורא אז די כלי וועט ווערן טמא, און די בית הלל האבן מורא אז די הענט וועט ווערן טמא. וואס איז די זאך דא? בית שמאי סברי בית שמאי האלטן אסור להשתמש בכלי, מען טאר נישט נוצן א כלי שנטמאו אחוריו במשקין. אז דו האסט א כלי וואס האט אנגעכאפט משקין טמאים פון אינדרויסן, מוזטו שוין לייגן אין די זייט, ממילא, ווייל איך האב מורא קדירה משום ניצוצות, כ'האב מורא אז ס'וועט אריינשפריצן, אז ס'וועט ארויסשפריצן פון די כלי נאכדעם וועט עס טמא מאכן פאר דיר, ממילא די בית שמאי האלט מען טאר אזא כלי נישט נוצן, קומט אויס וליכא למיגזר שמא יטמאו המשקין שבידיים בכוס, פארוואס ווייל מ'נוצט דאך בכלל נישט אזא כוס, האבן זיי נישט מורא, ממילא האלטן די בית שמאי די גאנצע פראבלעם איז. וואס איז די גאנצע פראבלעם? איינער האלט מיט? די פראבלעם איז די הענט. די הענט. עס קען זיין דו גייסט יעצט טמא מאכן די כלי. וועגן דעם הייסן זיי דיך, גיי וואש דיך פארן אנכאפן די כלי. בית הלל זאגן מותר להשתמש בכלי שנטמאו אחוריו במשקין. און נאכמער זיי זאגן ניצוצות לא שכיחי איך דארף נישט מורא האבן אז עס וועט ארויסגיין ניצוצות עס וועט ארויסשפריצן פונעם כוס, במילא האלטן זיי נישט אז מען דארף זיך גיין וואשן די הענט, ווייל אפילו לאמיר זאגן אז דאס וועט ווערן טמא די אחורי הכוס איז דאך נישט קיין שום פראבלעם, נו ואיכא למיחש אבער שמא יטמאו משקין שבידיים מחמת הכוס, איך האב פשוט מורא אז דיין הענט אז עס וועט זיין נאס וועט עס גיין מטמא זיין די אחורי הכוס, וועגן דעם זאגן זיי. וואש נישט דיין הענט. און די בית הלל פירן אויס דבר אחר, כ'האב נאך א טעם פארוואס איך זאג מען זאל זיך נישט וואשן פאר מען גיסט אן דעם כוס, נאר פאר די סעודה הערשי, ווייל תיכף נטילת ידיים סעודה, אזוי פסק'ען מיר אונז, די נטילת ידיים דארף זיין גלייך פאר מען גייט עסן די סעודה. און די גמרא איז עס מסביר מאי דבר אחר, פארוואס דארף מען האבן צוויי טעמים, הכי קאמרי להו בית הלל לבית שמאי, די בית הלל זאגן אזוי פאר די בית שמאי, לדידכו דאמריתו לויט ענקער שיטה וואס עטס האלטס אסור להשתמש בכלי שאחוריו טמאין ווייל עטס האטס מורא דגזרינן משום ניצוצות. אפילו הכי מיט דעם אלעם עדיפא איז ענדערשער אז מען זאל נישט וואשן די הענט פארדעם ווייל דתיכף לנטילת ידיים סעודה תיכף לנטילת ידיים דארף מען זיך וואשן. אונז גיימער יעצט גיין צו די דריטע מען הערט מיך? אביסל הייזעריג. אונז גיימער יעצט גיין צו די דריטע מחלוקת אין די משנה. אז מען ווישט זיך אפ די אלע רעבעס האבן א האנטוך, אדער ביי די חתונה איז דא אזא סערוועטל וואס מען לייגט ביי יעדן טיש, ווי לייגט מען דעם סערוועטל, די טישטעכל וואס מען ווישט זיך אפ? די בית שמאי זאגן מען זאל עס האלטן אויפן טיש, די בית הלל זאגן מען זאל עס לייגן אויפן בענקל. וואס קריגט מען זיך? תנו רבנן, בית שמאי אומרים מקנח ידיו במפה, דו ווישט דיך אפ די הענט אין א האנטוך, ומניחה על השולחן לייג עס אויפן טיש, זאלסט דיך קענען אריינווישן אין דעם ווען דו עסט, ווען דו ווערסט שמוציג די הענט. איי. פארוואס זאל מען עס נישט לייגן אויפן בענקל? ווייל שאם אתה אומר על הכסת, אויב דו זאגסט אז מען זאל לייגן דעם האנטוך אויף דעם בענקל אזוי ווי די בית הלל זאגן, דארף איך מורא האבן גזירה שמא יטמאו משקין שבמפה מחמת הכסת. ס'קען זיין אסאך מאל איז די האנטוך זייער נאס, ס'האט משקין, און די בענקל אויף וואס מ'זיצט איז טמא, סאו ס'קען זיין די משקין, משקין גייט ווערן טמא, און שפעטער ויחזרו ווען דו וועסט זיך אריינווישן די הענט, ויחזרו ויטמאו את הידיים. ווי פרעגט די גמרא אויב דאס איז די פראבלעם פון די בית שמאי אז מ'וועט לייגן די בענק די האנטוך אויפן בענקל, מ'זיצט אויף א בענקל וואס איז טמא, און די וואסער פון די האנטוך, זאג מיך גלייך דיין האנטוך וועט טמא ווערן פון די בענקל, וניטמי כסת למפה, ענטפערט די גמרא אזוי ווי פריער, דאס ווייסטו שוין אז ס'איז דא א הלכה אין כלי מטמא כלי, א כלי קען נישט מטמא זיין א אנדערע כלי, מ'רעדט נישט ווען ס'איז א אב הטומאה, אבער סתם אזוי קען עס נישט מטמא זיין א אנדערע כלי, משקין האבן די חכמים גוזר געווען ס'וועט יא. נו פרעגט די גמרא. פארוואס זאגסטו נישט ונטמא כסת לגברא גופא? חכמים זאלן זאגן, וויאזוי מעגסטו זיצן אויף א קאוטש, וויאזוי מעגסטו זיצן אויף א בענקל וואס איז טמא? זאגט די גמרא דאס איז אויכעט פשוט אז אין כלי מטמא אדם, סאו די גאנצע פראבלעם איז די וואסער וואס ס'ליגט אין די האנטוך, בית הלל האלטן פארקערט, בית הלל זאגן לייג די האנטוך על הכסת אויף דיין קאוטש. און ווען דו ווערסט שמוציג זאלסטו דיך אפווישן די הענט דארט, ווייל שאם אתה אומר אז דו זאגסט אזוי ווי בית שמאי על השולחן, נו לייבי וואס די פראבלעם? גזירה שמא יטמאו משקין שבמפה מחמת השולחן, ס'קען זיין אז די טיש איז טמא און די האנטוך העט ווערן טמא פון די טיש, און נאך די וואסער, וואס? די וואסער פון די האנטוך ויחזרו ויטמאו את האוכלין, סאו. פרעגט קודם די גמרא, ולטמא שלחן לאוכלין שבתוכו, וואס דארפסטו מיר זאגן אז מען טאר נישט לייגן א האנטוך אויף א טיש ווייל די וואסער, די טיש קען דאך מטמא זיין די עסן, זאגט די גמרא הכא בשלחן שני עסקינן, מען רעדט דא פון א שלחן וואס איז שוין א שני לטומאה, וואלט ווען די שלחן טאקע געווען א ראשון לטומאה וואלט מען עס נישט געטארט נוצן, ואין שני עושה שלישי בחולין אלא על ידי משקין. אבער וואס קריגט מען זיך דא לייבי? וואס איז זיין פראבלעם די בענקל? און וואס איז זיין פראבלעם די טיש? מאי קמיפלגי? בית שמאי סברי האלטן אסור להשתמש בשולחן שני, מען טאר סיי ווי נישט נוצן א טיש וואס איז א שני, ווייל גזירה משום אוכלי תרומה כ'האב מורא אז מ'וועט לאזן נוצן א טיש וואס איז געווארן א שני, וועט א כהן באלד גיין עסן תרומה אויף דעם, און תרומה גייט דאך ווערט דאך א שלישי, במילא זאגן זיי לייג די האנטוך אויפן טיש ווייל די טיש איז דאך סיי ווי א טהור'ע טיש, בענקלעך האט מען נישט גוזר געווען ווייל בענקל איז דאך ווייטער, אויף א בענקל נוצט נישט קיין עסן, בית הלל סברי מותר להשתמש בשולחן שני, ווייל ער קוקט אן א כהן אוכלי תרומה זריזין הן, כהנים זענען זייער געווארנט אין זייער הלכות, קומט אויס אז דו וועסט אים לאזן לייגן דעם האנטוך אויפן טיש, קען זיין דער משקה פון די האנטוך העט ווערן טמא. דבר אחר, און די בית הלל פירן אויס נאך א טעם, אין נטילת ידיים לחולין מן התורה, וויבאלד ס'איז נישט דא קיין נטילת ידיים, פרעגט די גמרא מאי דבר אחר וואס איז די טעם? הכי קאמרי להו בית הלל לבית שמאי, וכי תימרו אז דו וועסט מיר וועלן זאגן מאי שנא גבי אוכלין דחיישינן און מאי שנא גבי ידיים. דלא חיישינן, פארוואס זאגסטו אז ביי אוכלין ביסטו חושש אז ס'קען זיין אז ס'וועט מקבל טומאה זיין פון די מים פון פון די פון די פון די האנטוך? מה שאין כן די הענט. נאכאמאל, דו ווישסט דיך דאך אויך אפ אין די אין די אין די. בית הלל זאגן אויף בית שמאי, איי אויב דו וועסט מיר זאגן אז דו ווייסט פארוואס איך זאג אז וואס? מאי שנא גבי אוכלין דחיישינן מאי שנא ידיים דלא חיישינן. פונקט ווי דו לאזט. נו? פארוואס האלטן זיי צו לייגן די האנטוך אויפן טיש? יא. דו זאגסט מיר יעצט די תירוץ, איך האלט נאכנישט ביי די תירוץ. איך וויל פארשטיין זייער פראבלעם נאכאמאל. וכי תימרו אויב וועסטו וועלן זאגן בית שמאי אז פארוואס זאגן מיר אונז אז מען זאל נישט לייגן די האנטוך אויפן בענקל? ניין, בית שמאי לאזן נישט לייגן. בית שמאי הייסט לייגן אויפן בענקל. פארוואס נישט אויפן טיש? פארקערט, פארקערט, נאכאמאל. בית שמאי זאגן יא אויפן טיש, וואס זאגסטו? אויפן טיש. וכי תימרו אויב וועסט וועלן זאגן. הכי קאמרי להו בית הלל לבית שמאי, וכי תימרו מאי שנא גבי אוכלין דחיישינן מאי שנא גבי ידיים דלא חיישינן. נו, העלף מיר. וכי תימא מאי שנא גבי אוכלין דחיישינן, פארוואס זאגסטו ביי עסן? ס'דארף איך פרעגן פארוואס עסן זאגסטו יא איך בין חושש, ומאי שנא גבי ידיים דלא חיישינן? פארוואס עסן ביסטו יא חושש? וואס עסן ביסטו יא חושש? פארוואס זאגסטו אז עסן ביסטו יא חושש? אז מען טאר, די בית הלל זאגן אז מען טאר נישט לייגן די האנטוך אויפן טיש, ווייל איך האב מורא דאס וועט אנרירן נאכדעם די עסן, פארוואס ביי די הענט ביסטו נישט חושש? וועט ער זאגן אפילו הכא עדיפא, פארוואס? ווייל דאין נטילת ידיים לחולין מן התורה, אה, די גאנצע זאך פון אז די הענט זענען טמא, ס'קומט נישט מן התורה, ס'איז נאר א זאך מדרבנן, איז מוטב שיטמא ידיים, ער האט נישט מורא אויף דעם חלק אז ער וועט אנרירן מיט די הענט וועט ער זיך אפוואשן, די עיקר איז בית הלל האבן מורא אל יטמאו אוכלין דאית להו עיקר מדאורייתא, לייג נישט די האנטוך אויפן טיש, וואס דאס קען אנקומען אז די משקין פון די האנטוך וועט טמא ווערן דורך די טיש, און ס'וועט אנקומען צו די טומאה נאכן עסן מיט די הענט. יעצט גייען מיר צו די פערדע מחלוקת חנא, די פערדע מחלוקת בית שמאי בית הלל, צו מ'דארף קודם אויסקערן די הויז, בית שמאי האלט מ'דארף קודם אויסקערן פאר מ'וואשט זיך מים אחרונים, און די בית הלל זאגן, הערשי, מ'קען זיך קודם וואשן מים אחרונים אויף די פלאר, און נאכדעם אויסקערן. תנו רבנן, בית שמאי אומרים מכבדין את הבית, קודם קערט מען אויס די הויז ואחר כך נוטלין לידיים, נאכדעם וואשט מען מים אחרונים, מ'הייבט אן א פרישע גמרא, עטס קענטס מיטהאלטן. וואס איז די חילוק צו מ'דארף קודם אויסקערן צו נישט? און ווייל שאם אתה אומר, אויב דו זאגסט נוטלין לידיים תחילה, אז מ'זאל זיך וואשן מים אחרונים קודם, נמצא אתה מפסיד את האוכלין. ס'קען זיין הערשי, ס'איז אראפגעפאלן א שטיקל חלה, א שטיקל ברויט אויף די פלאר, און אז מ'וואשט זיך מים אחרונים, האסטו מפסיד געווען די שטיקל עסן. אבער אבל נטילת ידיים לבית שמאי תחילה, מים, אבל נטילת ידיים לבית שמאי תחילה לא סבירא להו, בית שמאי האלטן אז וואס? אז מ'טאר נישט גיסן מים אחרונים פאר מ'קערט אויס, מאי טעמא משום פירורין, כ'האב מורא אז דו'סט חרוב מאכן די ברעקלעך אויפן פלאר. בית הלל אומרים, אם שמש תלמיד חכם הוא, אויב איז דער וועיטער דא, דער וואס דער וואס דער וואס סארווירט, א תלמיד חכם, נוטל פירורים שיש בהם כזית, ווייסט ער דאך שוין אליינס אז מ'דארף אויפהייבן א שטיקל ברויט פון דער ערד, וואס איז גרעסער ווי א כזית, ומניח פירורים שאין בהם כזית, די ברעקלעך, די קליינע ברעקלעך וואס איז ווייניגער ווי א כזית, איז נישט דא קיין איסור ביי דעם עס מאבד צו זיין, במילא פעלט נישט אויס מען זאל אויסקערן די שטוב פאר מען וואשט מים אחרונים. מסייע ליה לרבי יוחנן, און רבי בית הלל איז א ראיה צו רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, פירורין שאין בהם כזית, מותר לאבדם ביד, פירורים וואס האט נישט קיין כזית מעג מען מאבד זיין. למעשה, און וואס האלטן בית שמאי? במאי קמיפלגי? וואס איז די נקודה? נו? וואס איז די נקודה? איינער הערט מיך אויס? וואס קריגט מען זיך? בית שמאי האלט דען יא אז מ'מעג לאזן חלות אויפן פלאר? זיי קריגן זיך צו מ'מעג נוצן א שמש עם הארץ. בית הלל סברי אסור להשתמש בשמש עם הארץ, ממילא דארפסטו דיך נישט מורא האבן אז דא איז דא כזיתים אויף די פלאר, ווייל דו האסט דאך אלץ א בחור א ערליכער בחור וואס ער הייבט עס אויף, במילא מעג מען זיך וואשן מים אחרונים פאר מען קערט אויס. בית שמאי האלטן מותר להשתמש בשמש עם הארץ, דו מעגסט נעמען א וועיטער איינער וואס וואס קערט נישט אויף גארנישט, קומט אויס קען זיין ס'איז דא ברויט אויף די פלאר, טארסטו נישט וואשן מים אחרונים פאר מען קערט אויס. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, אמר רב הונא בכולהו פירקין, וויאזוי פסק'נט מען למעשה? די גאנצע פרק הלכה כבית הלל, בר מהא, חוץ דאס די הלכה כבית שמאי, אז מען דארף קודם אויסקערן און נאכדעם מים אחרונים. רבי אושעיא מתני איפכא, רבי אושעיא זאגט פארקערט, אז די בית שמאי, זיי זאגן קודם גיסט מען מים אחרונים, העלא? און נאכדעם קערט מען אויס, ובהא נמי הלכה כבית הלל, אבער למעשה, כ'הער נישט. כ'הער נישט. יא, אונז פסק'ען מיר סיי ווי סיי אז מ'קען נעמען אן עם הארץ א. קוק אלע חתונה זאלן ווער ווער סערווט. לאמיר גיין צו די פיפטע מחלוקת, בית שמאי אומרים, וואס די סדר פון הבדלה און בענטשן מוצאי שבת ווען מ'האט נאר איין כוס? נר ומזון בשמים הבדלה, בית הלל זאגן נר בשמים מזון הבדלה, פארציילט די גמרא מעשה רב הונא בר יהודה איקלע לבי רבא, חזייה האט ער געזען לרבא דבריך על בשמים ברישא קודם מאכט ער א בורא מיני בשמים פאר ער מאכט על הנר, אמר ליה וואס גייט פאר מיט דיר, מכדי לאמיר זען, בית שמאי ובית הלל אמאור לא פליגי, זיי קריגן זיך נישט ארום צו מאור קומט פאר דעם, אלע האלטן אז ס'קומט פאר בשמים, דתנן אונז האבן געלערנט אין די משנה בית שמאי אומרים נר. ומזון בשמים הבדלה בית הלל אומרים נר ובשמים ומזון הבדלה ביידע האלטן פארוואס מאכסטו קודם בורא מיני בשמים עני רבא בתריה זו דברי ר' מאיר האט זיך רבא אנגערופן ר' מאיר לערנט אז דאס איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל אבל רבי יהודה אומר לא נחלקו בית שמאי ובית הלל זיי קריגן זיך נישט ארום ווען איינער האט נאר איין בעכער מוצאי שבת אז קודם קומט בענטשן על המזון שבתחילה ועל הבדלה שבסוף און אמאי נחלקו וואס איז די נקודה פון זייער מחלוקת צי קודם מאור צי נאכדעם בשמים, בית שמאי האלטן קודם בורא מאורי האש נאכדעם בשמים, בית הלל אומרים בשמים ואחר כך מאור, און ואמר רבי יוחנן נהגו העם כבית הלל אליבא דרבי יהודה, אזוי ווי אונז פירן מיר זיך היינט אז מען פסק'נט, קודם מאכט מען בשמים און נאכדעם בורא מאורי האש. די זעקסטע מחלוקת איז געווען בנוסח הברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אונז מאכט מען בורא מאורי האש, בית שמאי זאגן שברא מאור האש. וואס קריגן זיי זיך? אמר רבא. בברא, קיינער קריגט זיך נישט וואס טייטש ברא, כולי עלמא לא פליגי דברא משמע אז ברא מיינט ער האט באשאפן. כי פליגי זיי קריגן זיך וואס טייטש בורא. בית שמאי סברי בורא מיינט ער גייט באשאפן, בורא דעתיד למיברא. וועגן דעם האלטן די בית שמאי מען זאגט נישט בורא די אייבערשטער גייט באשאפן פייער, ער זאגט ברא, בית הלל סברי בורא נמי דברא משמע, בורא מיינט אויכעט ער האט, סאו אבער יעדער האלט ברא מיינט ער האט, איי וועסטו מיר פרעגן לויט דעם פארוואס האלטן די בית הלל מען דארף זאגן בורא, ווייל זיי ווילן גיין מיט די נוסח הפסוק. די פסוק זאגט בורא, פרעגט די גמרא מתיב רב יוסף, לויט דיר וואס דו זאגסט רבא אז מען קריגט זיך ארום וואס ס'מיינט בורא, שטייט דאך יוצר אור ובורא חושך, וואס מיינט ובורא חושך? ער גייט באשאפן טונקל? ער האט באשאפן, שטייט דאך יוצר הרים ובורא רוח, שטייט דאך בורא השמים ונוטיהם, יעדער איז דאך מודה אז די פסוקים גייען ארויף אויף ששת ימי בראשית, אז ער האט, סאו ס'קען נישט זיין אין דעם קריגן זיי זיך, אלא אמר רב יוסף הערשי בברא ובורא, כולי עלמא לא פליגי דברא משמע, סיי ברא, אשר ברא ששון ושמחה, און סיי בורא ביידע מיינט ער האט. אין וואס קריגן זיי זיך? מען קריגט זיך בכלל נישט אין די ווארט ברא צו בורא. מען קריגט זיך אויף די צווייטע ווארט. בית שמאי זאגן מאור, מאור, איין ליכטיגע פייער. בית הלל זאגן מאורי, די אייבערשטער האט באשאפן אסאך פייער. בית שמאי סברי חדא נהורא איכא בנורא, די אייבערשטער האט באשאפן איין פייער. און פון די פייער קומען ארויס אסאך קאלערס, און בית הלל סברי טובא נהורי איכא בנורא, די אייבערשטער האט באשאפן אסאך פייערס, ס'דא אסאך קאלערס אין די פייערס, סאו קומט אויס זיי קריגן זיך בכלל נישט אין ברא צו בורא. די עיקר מחלוקת איז מאורי. תניא נמי הכי, האט מען געלערנט א ברייתא אמרו להם בית הלל לבית שמאי, וואס זאגסטו אז מען זאגט ברא מאורי האש, הרבה מאורות יש באור, זעה איך פון דא אז די נקודה פון די מחלוקת איז צו מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף איין פייער צו אויף אסאך פייערן. לאמיר גיין ס'איז געשטאנען אין די משנה ווייטער הערשי, מען קען נישט מאכן קיין ברכה אויף לעכט אדער בשמים וואס קומען פון גוים, פרעגט די גמרא וואס איז די פראבלעם מיט בשמים פון גוים, בשלמא א פייער פון א גוי נר משום דלא שבת, וויבאלד דער גוי האט עס אנגעצינדן שבת, אפילו די גוי איז נישט מצווה, אפילו די גוי מעג טון א מלאכה, אבער באלד וועט מען זען די קומענדיגע דף, רש"י ברענגט משום דלא שבת ממלאכת עבירה, שהגוי עושה מלאכה לאורה ותניא לקמן אור שלא שבת, אין מברכין עליו הואיל ונעבדה בו עבירה, סאו וויבאלד דער גוי האט אנגעצינדן די פייער שבת, מאכט מען נישט קיין ברכה, אבער בשמים מאי טעמא לא, וואס איז די פראבלעם? וואס איז די פראבלעם צו מאכן א ברכה אויף בשמים פון א גוי? אמר רב יהודה אמר רב די פראבלעם דא איז הכא במסיבת גוים עסקינן, מען רעדט דא פון א מסיבה וואס מען מאכט א פארטי, ס'איז סתם מסיבת גוים לעבודה זרה היא, פשוט ווייל מען טאר נישט הנאה האבן פון עבודה זרה. פרעגט די גמרא ס'קען דאך נישט זיין אז די פראבלעם איז עבודה זרה, הא מדקתני סיפא, די משנה זאגט דאך עקסטער, אין מברכין לא על הנר ולא על הבשמים של עבודה זרה, איז דאך מכלל דרישא לאו בעבודה זרה עסקינן, אמר רבי חנינא מסורא, רבי חנינא פון סורא מה טעם קאמר. די משנה זאגט נישט צוויי הלכות, כי חנא די משנה גייט צו אין מברכין על נר ועל, קוק אריין, מה טעם אין מברכין לא על נר ולא על הבשמים של גוים, מפני שסתם מסיבת גוים לעבודה זרה, און ואין מברכין לא על הנר ולא על הבשמים של עבודה זרה, מילא. דאס איז דער פראבלעם. די גאנצע הלכה אברהם ישראל שלום וועגן נר של שלא שבת וועט זיין די מארגנדיגע סוגיות הגמרא. ברוך השם אונז האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. קומענדיגע וואך אם ירצה השם. מסיים מסכת ברכות.